Og við erum að hugsa um að hringja í fréttaritarann okkar, hann Ólaf í Eyjum og sjá hvernig gengur með undirbúning þjóðatíðarinnar. Ólafur? Já, halló. Blessaður? Já, sæll Óli það. Jæja, hvernig veðrið þarna hjá okkur út í Vestmannaeyjum? Jú, jú, þetta skaplegt veður hjá okkur. Já. Alltaf, það alltaf þokkalegt veður í Eyjum, sko. Já. Jæja. Heyrðu. Já. Hérna, nú þjóðhátíðin að bresta á. Það rétt hjá þér. Ha. Mikið fjör, mikið gaman henni hjá okkur núna, maður. Og við hérna í Reykjalómafélaginu. Já. Við greiðum flottulegur þessu. Já. Í það koma, og við margir hérna frákarnir í Eyjum, við gleðjum flottulegur þeim aðrar grúa turt í dúfnarinn. Fljúa hér yfir til okkar, það ekki. Já, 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 það náttúrulega stúlkurnar sem að koma úr landi. Já, einmitt. Já, þið að láta ykkur hlaka til? Ha? Þið að láta ykkur hlaka til? Þess, já. Já, já, maður hlakkar svona í mannir hvað þetta dúlur koma. Já. Það við skemmtum okkur átt vel, þeir reykumst átt og við förum allt í svona í skemmtilega búninga. Já. Þókarnir kom. Já. Og finnum einhverja svona dúllu, sko, sem hefur drepist. Já. Það er drepar, þú er ekki áfengi, sko. Nei. Og loknast út af. Já, já. Þá strýnum við þeim svolítið. Já. Eru það að rekja þær, já? Já, við erum að rekja þær svolítið, sko. Já, já, hvernig þá? Við erum bara svona að rekja þær. Já. Við náðum nú einni dúllunni í fyrir það. Og skrifum, sko, þrýtum henni, frektum hann aldið. Já. Og dúsum á rassinn á henni. Með kveðju og svo skrifum við nöfnin okkar fundi. já, þið eru nú... Þeir eru nú búinir að rekja hana. Þeir eru nú meiri rekjalómanni. Já, við erum nú alltaf með eitthvað svona gens og gens. Já. En nei, það mikill viðbúnaður hjá mörgum hérna. Já. Vegna þeirra. Dúlur koma. Já, við ekkert hvað er að gera sér og svona og við viljum að reyna að vera þeim innan andar. Við erum nú eldri og reyndar en það er og... Já. Kunum við mér fyrir okkur. Já. Mm. Nei, það verður mikið gaman og mikið fjör. Hvað meinarðu með þessu? Ha? Hvað meinarðu, kunnið ímislegt fyrir ykkur? Já, ný, bara svona ekki... almennt talað. Þú veist alveg hvað ég meina. Já. Þið eru svona mikli hrekkjalómar, já. Ég erum hrekkjalómar. Það verður ekki þá okkur skafið, sko. Nei. Jæja. Já. En Ólafur, hvað, já, það mikill viðbúnaður í gangi, segiru. Já, við verum allir nú að vera með á bryggjunni. Já. Setum í gang strax hádegisbilið á morgun. Já. Verðum með svona kynvillingavakt. Já. Það sem við ætlum að passa að engir kynvillingar komist til eiga. Já, við erum svona blessanulega verið að lausa við það, maður vil ekki labba með hendurnar á rassinum alltaf ekki, ne? Já. Og Árni var nú að slá sér upp með einum. Já. Og við erum nú búin að taka þetta til umræði, bara setjum neyðarfund. Vittu nú við, hvað ertu að tala um? Og hann þarna Óskar, hvað hann heitir. Þú ertu að tala um söngvaran Óskara, Páli Óskar? Já, ef hann mér. Já. Árni var eitthvað að dandalast með honum var, eða ekki? Ég sá ekki betra mynd af þeim saman. Já. Inni meir á einhverju blaði. Já. Og hvað, er eitthvað aðtúrlegt í það? Já, finnst þér, þetta er eðlilegt. Finnst þetta eðlilegt? Eðlilegt? Já. Já, mér finnst það mjög. Ég er það bara mjög óeðlilegt. Það er bara að syngja og tralla saman, hvað? Ha? Eru það þarna saman að syngja og tralla? Já, þá má hver hafa sína skoðan á því. Já. Ég er bara mína skoðan á því og við hér. Maður þarf ekki að syngja eða gera sér drækt við kynvillinga. Já. Nei, það er mjög óvinn, það er mjög óvillilegt. Jæja. Já. Þannig að þið ætli að sitja fyrir Páli Óskar og rekja hann eitthvað þá. Já, hver veit með hann að maður hafi svolta tjöru hérna og fyrður kannski fyrir blessaðan drengin ef hann hættu sjá sig. Já. Af homma svona dreng. Þið eru aldeilis... Með réttum leiðum. Þið eru aldeilis mikli hrekkjalómar. Já. Já, ég veit ekki hvað hann Árni er að... Ég veit ekki hann Árni ekki að neynu nema góðu og ég veit ekki hvað hann er að gera með þessum dreng. Ég,
ég skil það ekki. Það hlýtur að vera eitthvað, einhver, hlýtur að vera allt út í þetta eða hreinlega bara keyptur í þetta. Ég skil þetta ekki alveg. Nei, nei, nei. Jæja. Já, og ekkert annað svona sem þið ætlaði að gera þarna út í eigum, heldur en að Nei. Prella samkinn eða? Við förum náttúrulega með prakkaralæti og verðum í skemmtilegum búningum og Já. Og svona og reynum kannski að koma, fólk nú oft að leita sér að næði, svona í lítilli laut. Já. Og þá verðum við kannski á vaktinni að rekja, eins og vennilega. Mitt. Erðu, ég þakkaði bara kærlega fyrir spjallið Ólafur og... Já. Vertu bara... Og vertu velkominn til eiga, alltaf líf og fjör í eigum. Hahaha, það Ég segi alltaf fína, en þú? Já, bara dundur gott maður. Það nú aðalmáli, hvernig hafið þið það? Hvernig stemmingin svona eftir þjóðtíðina? Þetta var alveg sérlega vel efna þjóðtíð hjá okkur. Já. Alveg dundur fjör. Mm. Það var hérna hljónsveitir og mikið sprelleri og gos. Já, sprelleri og gos, síðan. Já, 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 já. Það hafið þú ekki farið að gjósa það aftur. Nei, nei. Dásamlega helgi. Dásamlega helgi þráttur. Já, unnarsöndi er hérna já, í brekkunni. Já, þráttur í veðrið. Já, ég var mjög sáttur í veðrið, skal ég segja þér. Já, já, já. Já, ég fann hérna, ég voru nútið svona að rekja hérna. Já, því rekja lómanir. Já, og hérna, og svona, vorum að rífa niður tjöld og kveikja í bakbókum og svona. Já, já. Bara í góðu grinni, sko. Já. Og fann ég einhvers aðar undir skúr, sko. Já. Til skúrvegg. Tvær litlar dollur. Já, já. Sem að alveg rennblöytar og kaldar. Já. Og ég og félagi minn tóku þær með okkur bara heim. Já, já, já. Já. Og að, já, það nú gott að... Vittuðum húsakjól og svona. Gáðu þeim kakó kannski. Já, já, ég lét verð nú klæða sig úr fatónum, sko. Og vil að hurka fötin. Já, já, já. Og hérna, gáðu þeim eitt kakó. Mhm. Og ég nú með saunabann heima hjá mér, sko. Já, já, já. Þeim hittnaði nú fljótt þar. Já, já, já. Lestu þeim dúlunum. Já, já. Og, svo þegar þær voru mjög draugnar, sko. Já. Og þegar það drófust? Já. Þá rökum við aðeins að sárið. Já, þeir eru nú meiri kallanir. Tókuðu þið kannski myndir af þessu? Já, tók myndir af þessu, já, já, og sendi fóruldu á þeirra. Já. Og meðan okkur tók myndir í svona beðinu, sko. Já, já. Helviti skemmtilega myndir, sko. Ég nú búin að stækka nokkra á hérna heima. Jæja, þið nú meiri hrekkjalómanir þannig að það. Það var nú segja. Það er alltaf eitthvað að spauga. Maður er bara fættur hóna, spaugari. Já. Og hrekkjalómur. Og hrekkjalómur og brakari. Má ég spurja þig, Ólafur? Nú er þið þarna strákarnir í hrekkjalómafélaginu. Já. Voruð þið hrekkjalómar þegar þið voruð litlir? Já, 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 já. Já. Þið alltaf verið brakarar. Já. Alltaf eitthvað að hrekkja út í það. Já, já. Maður bara þetta heldur þekkja manni. Nei. Það nú svo fyrir leitt. Já, já, þetta er skemmtilegt, en þið hafði sem skemmtið ykkur vel þarna í... Já, já, þetta var alveg unasleg, Helgi, já. Alveg unasleg. Já, já. Og mikið að stelpa mér það. Já. Já. Já, já. Og nóg að rekja. Það er bara eftir sig, sko. Að rekja, maður var rekjaður alla helgina, sko. Já, og það er ekki nefnir með því. Þá, þá, þetta. Herðu, Ólafur, ég þakkaði bara kærlega fyrir spjallið. Já. Og við bara verðum í sambandi síðar. Já, endilega, endilega. Já, endilega. Blæsar.